Hello guys, maayong adlaw sa atong tanan. So karon nga video is manghugas ko guys og hinay-hinay kaya ang akong baby ani nga oras natulog siya. Pero grabe jud kainit, Ginoo ko tabang. So karon pa ko nakahugas guys kay syempre mao man ni siya ang a day without yaya or walay tigbantay. Kay syempre mag day off pod ang tigbantay. So mao ni siya kong ginabuhat. Naginahinay ra gyud ko ana og butang sa mga gamit kay gamay ra nga saba mumata dayon kalit ang akong baby. Mulihok dayon, palihok-lihok hangtod nga mubukal dayon ang mata din na dayon mo balik og tulo tapos magsige na dayon siya og kuan lihok-lihok na dayon sa duyan. So mao na siya guys. So ana na siya. Oh, daghan mga hugason, daghan kaayo pero hinay-hinayon, mahuman ra gyud na. So naghugas pod ko og yang ako ang ginagamit nga pump. Ayan, so paspas kay no. Oh, hapit na ko mahuman guys. Oh, di ba?